bénissons le Seigneur encore une fois ce matin. We bless the Lord once again this morning Et cette grâce qu'il nous accorde for this grace that He's given to us pour être dans sa présence. to be in His presence. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui croient que la présence de Dieu est avec nous ce matin. Oh yeah. The presence of God is with us. Amen. Alléluia. Amen. Amen. La Bible dit, The Bible says, là où deux ou trois se réunissent en son nom, where 2 or 3 are gathered in His name, il est présent au milieu d'eux. He's present in their midst. Et nous croyons qu'il est présent au milieu de nous. And we believe that He's present in the middle of us. Vous avez prié, You prayed, j'ai prié I prayed, pour qu'il soit présent au milieu de nous. for Him to be present in our midst. Et la Bible dit And the Bible says que si deux ou trois s'accordent, that if 2 or 3 agree, il agit, He works, He il moves, exauce. He answers. Et nous nous accordons ensemble par la foi, n'est-ce pas? And we Amen. agree together in faith. Et il agit. And He is working. Il va agir He aujourd'hui. will work today. Ce qui est certain, What is certain, le Seigneur va toucher chacun de nous aujourd'hui. the Lord is going to touch each and every one of us today. Amen. Ce qui est certain est que What is certain is that votre vie ne sera plus la même. your life will never be the same. Amen. Vous Amen. pouvez dire que tous les prédicateurs le disent, n'est-ce pas? You can say, Amen. you can say the same thing. Mais vous avez prié. But you pray. Moi, j'ai prié. I pray. C'est-à-dire ce que nous disons est vrai. That means that what I'm saying is true. Votre vie ne sera plus la même. Your life will never be the same. L'Esprit de Dieu est présent au milieu de nous. The Spirit of God is present in the middle of us. Et le Seigneur va te parler. And God will speak to you. Et le Seigneur va te toucher. And God will touch you. Nous allons faire des choses aujourd'hui. We're going to do 2 things today. Nous allons d'abord parler de la part du Seigneur. First, we're going to speak and give the word of God. Et nous aurons un temps de prière. And then we will have a time of prayer. Alléluia. Un temps de prière. A time of prayer. Un temps de la visitation du Seigneur. A time of visitation from God. Et tous nous serons bénis. And we will all be blessed. Ne partez pas vite. Don't leave quickly. Laisse que le Seigneur te touche. Let the Lord touch you. Alléluia. Combien de gens qui croient avec moi que le Seigneur va nous toucher Amen. aujourd'hui? How many people believe with me that God will touch us today? Certainement Dieu va nous toucher. Certainly God will touch us. Certainement Dieu va guérir les gens ici. Certainly God will heal Certainement Dieu va people. délivrer les gens ici. Certainly God will deliver people. Certainement. And certainly, Parce que j'ai vu Dieu faire cela because I've seen God do it à chaque fois qu'on l'a invoqué. every time that we called on Him. Mon Dieu est réel plus que ma main. My God is more real than my hand. Parce que ma main c'est la chose que je peux voir. Because my hand is something that I can see Plus qu'autre partie de mon corps. more than all the other parts Mais je of vais my vous dire la body. vérité. But I want to tell you the truth. Le Dieu d'Abraham. The God of Abraham, Le Dieu d'Isaac. the God of Isaac, Le Dieu de the Jacob. God of Jacob, Le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. the Father of our Lord Jesus Est Christ réel plus que ma main, plus que ta propre is main. more real than my hand and your hand. Et je pense qu'il mérite les applaudissements. Hallelujah. Gloire à Jésus. Word of Jesus. Ce matin, This morning, je vais parler de la restauration. I want to speak of restoration, Mais je veux que mon frère utilise le mot recovery. but I'm going to use the word recovery. Alléluia. Amen. Parce que j'ai eu le message en anglais, je tiens que que ça reste comme ça. Because I received the word in English. And Mais en français, j'ai cherché à le mettre dans... En français, j'ai trouvé le mot le plus proche. But in French, the closest word to recovery C'est la restauration ou la restitution. is restoration or Mais restitution. nous allons partir souvent avec la restauration. But we're going to use restoration. La restauration, c'est quoi? What is restoration? Dans mon entendement In my understanding, ou dans mon message, or in my message, peut-être je ne peux pas donner la définition réelle du mot, maybe I can't give the true definition of the word, mais la définition de mon message, but the definition of my message c'est quelque chose que tu as perdu, is something that you've lost, que tu vas pour reprendre. that you go to get back. Amen. Amen. Et je crois que chacun de nous aujourd'hui And I believe that each of us today a déjà perdu quelque chose. has lost something.
quelque chose d'important, something important, quelque chose qui est lié à notre vie, something that is tied to our lives, que tu veux aller reprendre. that you want to take back. Alléluia. Amen. Amen. Et le Seigneur va restaurer aujourd'hui. And the Lord is going to recover today. Avant de venir ici, Before I came here aux États-Unis, to the United States, comme vous savez, chez moi c'est au Canada, à Montréal. as you know, I stay in Canada, in Le Seigneur Montreal. m'a parlé. The Lord spoke to me. Et quand le Seigneur m'a parlé, And when the Lord spoke to me, une partie m'a parlé de là-bas, He told me a part there, et une partie m'a parlé ici. and another part of the message He Et told c'est me le même here. message. But it's the same message. Le message est que, The message is, sans entrer dans le détail, in detail, without going into details, c'est quand quelqu'un te vole quelque chose d'important. it's when someone steals something important Le from Seigneur you. me montrait comment quelqu'un m'avait volé mon cantique nouveau. The Lord showed me how someone stole my new song. Et j'étais resté en chantant un ancien cantique. And I stayed and I sang an old song. Laisse-moi vous dire, mes bien-aimés, Let me tell you, beloved, souvent après beaucoup des années dans le Seigneur, oftentimes after many years in the Lord, nous arrivons à perdre ce chant de célébration. it happens that we lose that song of Nous arrivons celebration. à perdre ce chant de délivrance, We lose that song of deliverance, ce chant du salut. that song that saves. Le chant, ça veut dire la joie. That song means joy. Le chant, c'est-à-dire le chant de victoire. That song is a song of victory. Nous voyons les enfants d'Israël, We see the children of Israel, quand ils quittent Égypte when they left Egypt et ils traversent la mer Rouge. and they were going through the Red Je Sea. vois Moïse avec le peuple. I see Moses with the people. Exode 15. Exodus chapter Ils 15. chantent un chant nouveau à l'Éternel. They're singing a new song to the Ils chantent Lord. un cantique nouveau. They're singing a new song, Un cantique de victoire. a song of Et victory. dans leur cantique, Now in their song, ils disent ce que Dieu a fait pour eux. they say what God has done for them. Ils rencontrent les bienfaits de Dieu. They say the goodness Ils of God. proclament les œuvres du Seigneur. They proclaim the works of the Lord. Mais si nous continuons dans le chemin ou dans leur voyage, But if we continue in their way, nous allons voir qu'ils vont perdre le chant. we see that they lost that song. Ils vont perdre ce chant-là. They lost that song. Et ils continuent maintenant And now they started à chanter singing un ancien cantique. an old song. Que quelqu'un comprend ce que je dis. Does someone understand what I'm saying? Parce que dans ma vision, je voyais, Because in my vision I saw, et comme j'avais perdu mon chant, and since I lost my song, je devais quand même chanter. I still had to sing. Oh, laisse-moi parler à quelqu'un ici. Let me speak to someone De here toutes les today. façons, tu dois chanter. You have to sing. Mais le problème, c'est quoi que tu chantes? But the problem is, what C'est are you quelle singing? chanson que tu chantes? What song are you C'est quel singing? cantique que tu chantes? What song are you singing? Et souvent, Oftentimes, on rentre dans les anciens cantiques. we go back into the old song. Oh, nous chantons ce que Dieu a déjà fait. We sing about what God Oh, has notre done. Dieu est le même. But our God is the Il est same. le même hier. He is the same Il est le yesterday. même aujourd'hui. He is the same Et today. il sera le même He éternellement. will be the same Il ne forever. change pas. He does not Il change. fait des He miracles. does miracles. Mais après un temps de désert, But after a time of desert, on ne voit plus de miracles. we no longer see miracles. Et nous chantons seulement un chant ancien. And we begin to sing an old Nous song. commençons à dire aux chants. We tell people, Il y a 20 ans, le Seigneur a fait. there was a time that God worked. Oh, je voyais la main de Dieu. Oh, I saw the hand Moi of que vous God. voyez ici, j'ai vu des miracles. Me that you see here, I've seen miracles. Oh, que Dieu nous fasse grâce. May God give us Dieu grace. fait qu'on voit des miracles aujourd'hui. God wants us to see miracles. Oh, le bien-aimé, je vais vous dire, votre Dieu est réel. Beloved, I want to tell you, your God is Votre real. Dieu est vrai. Your God is Il true. est palpable. He is visible Dans chaque nation, in every pour nation, chaque peuple. for every people. Si quelqu'un le cherche, If someone et seeks il him, le cherche de tout son and cœur, they seek him with all their heart, laisse trouver. he lets himself be found. He lets himself Il be dit, found. j'aime ceux qui He m'aiment. said, I love those who Et love me, ceux qui me cherchent, and those that et seek ils me me, cherchent de tout leur cœur. and they seek me with all their heart, Ils me trouvent. they find me. Alléluia. Ils me trouvent. They find me. Ils me trouvent. They find me. Alléluia. Et quand ils le trouvent, And when they find him, tu chantes un chant nouveau. you sing a new song. Oh, je t'amène un chant nouveau. I'm bringing you a new song. Je t'amène un chant nouveau. I'm bringing you a Et new tu vas song. quitter en ce lieu. And you're going to leave Et tu this vas place. commencer à chanter. And you're going to start singing Tu again. as chanté hier. Not like you sang Pas yesterday. comme tu as chanté avant-hier. Not like you sang before Un yesterday. chant nouveau. But a new song. Un chant de A délivrance. song of Un deliverance. chant de grâce. A song of Un grace. chant de la A miséricorde. song of mercy from God. Parce qu'il est réel. Because he's real. Parce qu'il est réel. Because he's real. Prenons 1 Samuel 30,
Let's open our Bibles to 1 Samuel chapter Mon frère 30. va lire. Mon frère va lire 1 Samuel 30. En anglais. 1 Samuel. 1 Samuel, Vous lisez en français ceux qui ont la Bible en français. 1 Samuel chapter 30. Et on commence à partir du premier chapitre. 1 Samuel chapter 1. Non, 30 à partir du... Ah, pardon. À partir, chapitre 30. 1 Samuel chapter 30. Chapitre 30 à partir du verset 1. From verse 1. The Bible says, Now it happened when David and his men came to Ziklag, on the third day that the Amalekites had invaded the south of Ziklag. Garde quelque chose. Keep something. Troisième jour. The third day. Okay? On va garder quelques points. We're going to keep a couple of points as we read. On the third day that the Amalekites had invaded the south of Ziklag, attacked Ziklag, and burned it with fire, and had taken captive the women and those who were there, from small to great, they did not kill anyone, but carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was, burned with fire, and their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept, until they had no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam and the Jezreelite, and Abigail, the widow of Nabal, the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, Please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Poursuis. Pursue, Pas certainement. for surely, Certainement. surely, Tu vas tout les prendre. you will recover everything. Amen. La Bible dit, The Bible says, on va revenir sur verset 8. we're going to come back on Et verse 8. David consulta l'Éternel So David inquired of the Lord, en disant, saying, poursuivrai-je cette troupe? Shall I pursue this troop? Atteindrai-je? Shall I overtake them? L'Éternel lui répondit, And he answered him, Pursue, car for tu atteindras you shall surely overtake them, et tu délivreras. and without fail recover all. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ici, nous voyons l'histoire de David. Here we see the story of David. Et David a quitté Ziklag. David left Ziklag, Et il est parti avec ses hommes de troupe. and he went with his mighty men, Et là, en laissant sa famille, and they left their families behind. et toutes les familles qui étaient là, All of the families that were there, les familles qui étaient sous sa protection, the families that were under his protection, ils ont été attaqués. they were attacked. Et ils ont tout pris. And the enemy took everything. Les ennemis ont tout pris. The enemy took everything. Ils n'ont pas tué les gens, They didn't kill anyone, mais ils ont tout pris. but they took Les everything. femmes, The women, les enfants, the children, les grands et les petits. the old, the young, Tout ce qu'ils avaient. everything that they had, Et tout ce qu'ils avaient. and everything that they had, Et ils sont partis. and they left. Il y a 5 principes There are 5 principles que nous allons partager that we're going to share pour la restauration. for recovery. Dieu du ciel, God of heaven c'est un Dieu de principes. is a God of principles. Amen. Hein? Amen. Pourquoi j'utilise le mot principe? Why am I using the word principles? Parce que je ne veux pas que nous soyons un peuple qui marche selon les émotions. Because I don't want us to be a people that walk according Mais to qu'on soit emotion. un peuple de principes. We have to be a people of Parce que le principles. Dieu que nous servons, Because the God that we le serve, Dieu qui nous a appelés, the God who called us, c'est un Dieu de principes. is a God of principles. Et nous allons le partager ensemble. And we're going to share them together. La Bible dit d'abord, The Bible says first, le troisième jour. on the third day, Troisième jour. third day, Le troisième jour, pourquoi ce n'était pas le deuxième jour? the third day, why not the second day? Pourquoi ce n'était pas le huitième jour? Why not the 8th day?
Mais ici, on nous parle du troisième jour. But here we're told the third day. Est-ce qu'il y a des gens du Nouveau Testament ici? Are there people who know the New Testament? Est-ce qu'il y a des gens qui ont déjà lu les 4 évangiles ici? Are there people who have read the 4 Ils Gospels? connaissent la signification du troisième They jour. know the meaning of the third day. Laisse-moi te dire une chose. Let me tell you something. Chacun de nous. Each of us. Chacun de nous, parce que Dieu est juste. Each of us, because God is just. Chacun de nous. Each of us aura son troisième jour. will have that third day. Amen, amen, amen. Dis à ton voisin. Tell your neighbor, Qu'aujourd'hui c'est mon troisième jour. today is my C'est mon third day. troisième jour. Alléluia. Amen. Le troisième jour, The third day c'est le jour de la résurrection. is the day of the resurrection. Alléluia. C'est le jour de la résurrection. Is the day of the David resurrection. arriva à Ziklag. David arrived at Ziklag. Le troisième jour. The third day. Mais le troisième jour, But the third day, il constata he realized les dégâts. the damage. Comme on n'a pas beaucoup de temps pour la parole aujourd'hui, Since we don't have a lot of time for the j'ai word fait tout today, pour que je puisse condenser ça dans 30 minutes. I'm going to do my best to condense it in 30 minutes. Garde, le premier point, Keep the first point. que tu passes dans n'importe quoi, Whatever you're going through, même si les choses changent comment, even if things change, however, même si tu passes dans n'importe quelle difficulté, even if you pass no matter what kind of difficulty, je vais te dire un secret aujourd'hui. I want to give you a secret today. Les jours de la fin the day of the de end cette situation-là of that situation a été établi has been established avant que les problèmes commencent. before the problem even began. Amen. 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 Vous pouvez dire que le pasteur est en train de dire n'importe quoi. You can say the pastor is just saying nonsense, Laisse-moi vous donner des versets. but let me give you some Je vais vous verses. donner des écritures. I'm going to give you some La Bible scriptures. dit, The Bible says, un jour Dieu a dit à Abraham, one day God told Abraham, he told Abraham, donne-moi les offrandes. give me an offering. Tu vas me sacrifier ça et ça et ça. You're going to sacrifice this, this, and Et this. parmi les sacrifices, And among the sacrifices, there wwere birds. et Dieu a donné And God gave une précision, a precision, un ordre précis. a precise order. Il lui dit, He said, tu vas diviser, tu vas déchirer you're going to divide or les tear oiseaux en deux, the birds into two, de la tête jusqu'en bas. from their head to the bottom of them. Mais pour Abraham, But for Abraham, c'était des détails. those were just details. Souvent les chrétiens y pensent, hein, Oftentimes Christians nous think laissons les détails. we just leave the details behind. Dieu But God cherche l'obéissance et non les sacrifices. is looking for obedience according to the sacrifice. Keep that in your mind. Et quand Dieu est venu, When God il a vu ça, he saw et this, Abraham ne l'a pas obéi. that Abraham did not obey Il a him. dit, parce que tu ne m'as pas And obéi, he said, because you did not obey me, ton peuple, your people, ta descendance, your descendants, tes enfants your children, iront en captivité they will go into captivity pendant 400 ans. for 400 years. Et après les 4 siècles, And after the je 4th me souviendrai cycle, d'eux I will remember them et je vais les ramener and I will bring them back et je vais accomplir ce que je t'avais promis. and I will accomplish what I promised you. 400 siècles. 400 ans. 400 years, 4 siècles. 4 millenniums. Avant qu'ils aillent en Égypte. When they went to Egypt, Avant d'aller en Égypte. before they went to Egypt, L'État était établi. it was already established. Est-ce que quelqu'un me suit? La Bible dit, The Bible says, à un moment donné, at a given moment, les enfants d'Israël ont commencé à désobéir le Seigneur. the children of Israel began to disobey the Il a Lord. dit, And he said, vous irez en captivité you're going into captivity en Babylonie. in Babylonia. Vous serez en captivité. You will be in captivity. Et ça sera pendant 70 ans. And it will be for 70 years. Est-ce que quelqu'un me suit? Is someone following me? On est ensemble. Are we Ça together? sera pendant 70 ans. And it will be for 70 years. Et la Bible dit, And the Bible says Daniel 10, in Daniel chapter 10, quand Daniel priait, when Daniel prayed il consulta les livres. and he read the Et il a scriptures compris par les Écritures and he understood by the que scriptures Jérémie le prophète that Jeremiah the prophet avait prophétisé prophesied qu'ils vont être là-bas pendant 70 ans. that they would be there for 70 Et après years. 70 ans, And after 70 years, Dieu va se rappeler d'eux God will remember them et il va les délivrer. and he would deliver them. Est-ce que quelqu'un me suit? Is someone following me? Est-ce qu'on est ensemble? Are we Et together? Jésus dit ceci. And Jesus said Il dit, this. moi je mourrai. He said, I will die. Je serai sacrifié par les anciens. I will be sacrificed by Mais le the troisième elders. jour, But on the third day, le troisième jour, the third day, je vais ressusciter.
ressusciter. I will rise. Laisse-moi te dire, Let me tell mon you, Dieu, my God, le Dieu d'Abraham, the God of le Dieu Abraham, d'Isaac, the God of le Isaac, Dieu de Jacob, the God of Jacob, contrôle l'histoire. controls Il est le history. maître de l'histoire. He is the master of your story. He is the master of your Aucun story. homme, No man, aucun homme, no man, aucune principauté, no aucune principality, domination no ne décide, decide. Dieu God établit à l'avance is the le one who temps. establishes in advance the Dieu time. établit à l'avance le temps. Il y a un troisième jour dans ta vie. There is a third Il y a day in un your jour life. de visitation. There is a day Il y a of un jour de grâce. There is a day of Il y a grace. un jour There's a day où l'Éternel va s'élever. where the Lord Il is va found. combattre pour toi. He will Il fight va for you. dire assez, c'est assez. Assez, c'est assez. He will say enough is enough Parce que tout a été établi. because everything has been La established. Bible dit dans Ecclésiaste 3:11, And the Bible says in Ecclesiastes, il a fait toutes choses and he has done all à things son temps. good in his time. Il dit c'est un secret que l'homme ne connaît pas. He says this is a secret that man does Parce not que l'homme know ne sait pas ce que Dieu fait. because man does not know what God Du début does jusqu'à la fin. from the beginning to the end. Mais moi je commence à comprendre par l'Esprit de Dieu. But I'm understanding by the Spirit of Le God temps est déjà établi. that the time has been established already. The enemy can stand up, Mais il y a une limite que Dieu a. but there's a limit that God has placed. Si tu ne peux pas traverser, Here you cannot cross. quelqu'un peut dire Amen. Someone say, Quelqu'un peut dire Amen. someone say amen. Malgré ta situation, In spite of your la situation, bonne nouvelle est que the good news is c'est Dieu qui a établi le temps. God has established the Ce n'est pas time. l'ennemi, It's not the c'est enemy. Dieu du ciel. It's God. C'est le créateur de toutes It's choses. the creator of all things. Il y a un troisième jour. There is a third day. Il y a un troisième jour. There's a third day. Que Dieu soit loué. Amen. Hallelujah. The Bible says, Deuxième chose. the second thing. La première chose, il y a un temps déjà établi. The first thing is that time has already been established. Deuxième chose. The second thing, Constant. constant. Constante. Constater les choses. Be aware of things. Vous savez, les chrétiens vivent dans le déni. You know, Denial. Denial, c'est quelque chose comme ça. Christians live in denial. Amen. Ils vivent dans le déni. They live in denial. Ils refusent de voir. They refuse to Mais see. la Bible dit, But the Bible quand la says, vie est venue, when David quand came, la vie est venue, when David came, ils ont constaté les dégâts. they witnessed the damage. Ah oui, il dit c'était terrible. It was terrible. Il a compris que même ces deux femmes sont parties. He understood that even his two wives were gone. Oh, c'était dur. It was tough. Peuple de Dieu, laisse-moi vous dire une chose. People of God, let me tell you something. Parfois c'est difficile de voir en face. Sometimes it's hard to see what's before you. Parfois c'est difficile d'accepter la réalité. Sometimes it's hard to accept reality. Mais Dieu est réel. But God is real. Et la foi, ce n'est pas les dénis. And faith is not denial. La foi, ce n'est pas refuser de voir. Faith is not refusing to see. La Bible dit qu'ils ont les yeux, mais ils ne veulent pas voir. The Bible says that they have eyes, but they don't want to see. Il a constaté. He realized. Il a regardé que nous sommes dans les problèmes. He looked and he saw we're in trouble. Quand tu es dans les problèmes, When you are in il faut trouble, accepter que tu es dans les you problèmes. have to accept that you're in trouble. Allô? Amen. Allô? Quand il y a une maladie, When there's a il sickness, faut accepter qu'il y a la maladie. you La maladie est là. have to accept the sickness is there. Je vais vous dire une chose. Let me tell you something. Si tu ne constates pas, If you're not aware, comment Dieu va faire le miracle? how is God going to do a Parce que miracle? quand il va faire le miracle, tu ne vas pas le louer comme il faut. Because when he does the miracle, you won't praise him like you're supposed to. Parce que pour comprendre la valeur Because in order to understand de the ton value intervention, of your intervention, il faut d'abord comprendre la dimension de ta destruction. you have to first understand the level of your destruction. Et j'ai vu beaucoup de chrétiens pendant plus de 20 ans, je vois beaucoup de chrétiens qui refusent de voir. And I've seen many Christians for over 20 years who refuse to see. Alors, on est toujours ensemble? Are we still together? Ils ont constaté. They realized, Ils ont constaté. Parce que même avant de prier, even before they prayed, pour savoir prier, before you know how il to faut savoir pray, qu'est-ce que tu vas amener devant Dieu. you have to know what you're going to bring to God. Allô? Amen. On est toujours ensemble? Are we still together? Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Il faut constater les choses. You have to realize things. Il faut investiguer les choses. You have to investigate things. Alléluia. Il faut comprendre les choses. You have to understand things. Quand il y a la pauvreté, When there's poverty, quand il y a des problèmes, tu mets dans les poches, mais les poches sont trouées. when there are problems, you reach into your pockets, but your pockets have Quand holes in them. tu travailles fort, mais tu n'as pas l'argent. But when you work hard and you have no money. Et il faut constater pour comprendre qu'il y a un problème ici. Là. You have to realize and understand there's a problem here. Amen. Hein? Il y a quelqu'un qui
qui buvait beaucoup. There's someone who used to drink a lot. J'ai dit qu'il buvait parce qu'hier il m'a dit qu'il va laisser. I said he used to drink a lot because yesterday he told me he'll stop. Et il vient de laisser il y a une journée. And he just gave up drinking for 1 day. 2 jours plus aujourd'hui. Plus 2 days, counting today. Il buvait beaucoup. He drank a lot. Mais son problème depuis qu'il a laissé depuis hier, But his problem ever since he gave up drinking yesterday, il n'arrive pas à dormir. he can't sleep. Parce que les pensées, toutes les pensées sont là. Because all of the thoughts are still there. C'est-à-dire, Which means toutes les réalités sont là. all of those realities are Les there. gens se noient dans la drogue, dans les boissons. People drown themselves in drinks and drugs, refusing to see. Alors, vous me suivez? Mais il faut voir, il faut constater. But you have to see, you have to realize. Amen. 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 On est toujours ensemble. Are we still together? Et David a constaté. And David realized. Il n'a pas nié. He didn't deny it. Mais la réalité est que, troisième chose, But the reality is, this is the third thing. parfois ce qu'on constate, c'est terrible. Sometimes what we see is terrible. C'est difficile de voir. It's hard to look at. Et c'est pour ça, c'est là, And it's for that reason, dans mes 5 principes, in my 5 je te principles, donne le droit de pleurer. Plaire. I give you the right to cry. Go ahead. Plaire. Go ahead and cry. Plaire. Cry. Oui, il faut pleurer. You should cry. La Bible dit, The Bible says David, David avec tous les gens qui étaient avec lui, and all the people that were ils with ont him, commencé à pleurer. they began to cry Au point où ils avaient pris la force de to pleurer. the point where they had no more strength to cry. Oh, tu es un homme, tu ne peux pas pleurer, tu dois Oh, pleurer. you're a man, you can't cry, you have to cry. Honnêtement, je te conseille de pleurer. Plaire. Honestly, I'm giving you the advice, cry. Le premier né parmi les hommes, il plaira. Jésus. The firstborn among men, Jesus Christ, he cried. Amen. Hein? Amen. Il plaira. He cried. Il y a des gens qui ont fait beaucoup de dégâts. There's some people who've done terrible things. Il a détruit la vie de sa famille. They destroyed their family. Mais quand il constate, But when they realize it, il va venir voir sa femme. they'll go see their wife Il dit vraiment, je comprends. and they say, really, I understand. Je demande que tu me pardonnes. I ask you to forgive me. Ah, mais moi, j'attends que tu pleures. But I'm waiting for you to start crying. J'attends que tu pleures. I'm waiting for you to Pour que cry je puisse voir. so that I can see Juste à quel niveau que tu as compris la souffrance que tu nous as well, imposée. to what level have you understood the suffering that you put on us. Est-ce que je parle à quelqu'un? Am I talking to someone here? Mais comme on t'a dit que l'homme ne peut pas pleurer, But since you've been told men can't cry, les femmes sont spécialistes dans ça. women are specialists in this. Et parfois ils pleurent ça avant de constater les dégâts. And sometimes they cry even before they see the trouble. Mais c'est pardonnez-moi, mais je parle aux hommes. Forgive me, sisters, but I'm Parce que c'est eux qui ne pleurent pas, n'est-ce pas? because they're the ones who don't cry. Pleure, Cry, pleure. cry, Jusqu'à ce que la force. up until the strength. Alléluia. Même Dieu veut nous voir, il aime nous voir pleurer. Even God wants to see us cry. Allô? Dans la Bible, il y a beaucoup d'exemples que les gens ont pleuré. In the Bible, there are plenty of examples of people who cried. Et nous, les pentecôtistes, on pleure. And we Pentecostals, we cry. Quand le feu descend, When the fire comes quand tu down, es dans la présence de Dieu, when you get into the presence of God, et tu constates tes propres péchés, and you realize your own sins, you cry before the Lord. You cry. malheureusement, ici, vous travaillez aussi beaucoup. Hein? Unfortunately, here you guys work a lot. Vous n'avez pas le temps d'être dans la présence de Dieu et de pleurer vraiment. You don't have time to be in the presence of God and really cry. Mais l'histoire du Seigneur pour nous là-bas au Canada, on travaille souvent un seul job. But blessed be the Lord for us in Canada. We only work one job. Et on a le temps de pleurer dans la présence de Dieu. And we have time to cry in the presence Cherche ce of God. temps-là. Look for that time. Pleure. Cry. Amen. Gloire à Jésus. Glory to Jesus. Avant la restauration, Before the recovery, tu dois constater you have to et realize. sauter à l'autre étape. And then you have to jump to the next step and start Parce crying. que tu regardes toi-même, Because you see yourself, c'est que la destruction, the destruction, les ravages que l'ennemi a fait. the ravage that the enemy has done. Et tu regardes souvent, c'est parce que tu lui as laissé la porte pour faire And ça. often you see it's because you left the door open for him. Moi, je ne vois pas quelque chose d'autre qu'on peut faire sans pleurer. I don't see anything else to do but just cry. Cry before the Lord. Il est le seul qui peut essuyer tes larmes. He's the only one who can wipe your tears. Amen. Est-ce que vous savez qu'il y a les anges qui reçoivent nos larmes Do you know that there are angels who receive our et les tears amènent devant le
Seigneur. And they bring them before God. Amen. C'est une autre dimension de la prière. That's another dimension of prayer. Tu pleures. You just cry. Gloire à Jésus. Glory to Jesus. Amen. Amen. Tu regardes, tu dis. Ce qui me fait mal, What really hurts me c'est de voir les chrétiens qui ne sont pas conscients. Ils sont tellement inconscients. is to see Christians that are not Ils conscious, they're confessent so la parole de Dieu unaware. comme des perroquets, They confess the word of God as parakeets sans savoir même dans quoi il est en train de dire. without even knowing what they're saying. Amen. Hein? Constate. Realize and cry. Amen. Pleure dans sa présence. Cry in His presence. Ça fait du bien parfois pleurer. Sometimes crying does some good. Même psychologiquement, ça aide. Even psychologically, it helps. J'ai une amie, elle est pasteur à New Hampshire, I have a friend who's a pastor in New Hampshire, Zitoni, Zitoni, et elle m'aime beaucoup and she really likes me parce que nous pleurons ensemble. because we cry together. Amen. Quand elle commence à me dire, tu sais ce qui est arrivé à un frère comme ça, When she que starts je telling connais. me, you know what happened to this brother that I know? Les larmes me coulent. Tears start flowing. Je ne les manipule pas, ça sort I don't manipulate them, they just flow à cause de la compassion dans le cœur. because of the compassion in my Vous heart. savez, la compassion, ça veut dire quoi? You know what compassion means? Souffrir avec. Suffering with. Sentir la souffrance de l'homme. Feeling the suffering of someone Tu ne else. peux pas être serviteur, tu ne peux pas être un serviteur de Dieu You cannot be a servant of qui God voit le miracle dans ta vie who sees miracles in your life si tu ne peux pas compatir avec ceux qui souffrent. if you cannot be compassionate towards those that are suffering. Never. Pleure avec ceux qui pleurent. Cry with those who cry. Pleure avec ceux qui pleurent. Cry with those who cry. Il n'y a personne qui t'a donné le travail de juger. There's no one who gave you the job Mais of tu as un compassion. grand travail de compatir. But you have a big job of Tu compassion. dois compatir. You have to be Tu compassionate. dois pleurer avec ceux qui You pleurent. have to cry with those who cry. La Bible le dit. The Bible says it. Les angoisses, oui, Anguish, yes, mais pas l'amertume. but not bitterness. Pleure Cry à cause des angoisses, oui, because of anguish, okay, mais pas l'amertume. but not bitterness. Parce que dans l'amertume, Because in il bitterness, y a les racines du mal qui poussent. there are the roots of badness that are growing. Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Tu peux pleurer, You can cry. tu peux avoir l'angoisse. You can have anguish. Mais l'angoisse, ça peut t'amener dans l'amertume. But anguish can bring you into Les bitterness. gens qui étaient avec David, hein, People that were with David, ils sont tombés dans l'amertume. they fell into Mais lui, bitterness. il est resté au niveau des angoisses. But he just stayed in anguish. Amen. Hein? Tu peux être angoissé, You can have anguish, mais ne tombe pas dans l'amertume. but don't fall into bitterness. Amen. Amen. Quelqu'un comprend ce que je dis? Hein? Does someone understand what I'm Ne saying? tombe pas dans ça. Don't fall into that. C'est pour cela que tu as besoin de pleurer devant le Seigneur. That's why you need to cry before the Lord. Que Dieu soit loué. May God be glorified. Tu dois, en constatant les choses, tu pleures, mais ne tombe pas dans l'amertume. You have to realize things you can cry, but don't fall into bitterness. La quatrième chose, The fourth thing, tu dois se fortifier. you have to strengthen yourself. Tu dois se fortifier dans le Seigneur. You have to strengthen yourself in Tu the dois Lord. t'encourager dans le Seigneur. You have to encourage yourself in the Lord. Amen. Hein? Je ne sais pas pourquoi le Saint-Esprit fait que j'amène ça encore dans cette église. I don't know why the Holy Spirit wants me to bring this to this church again. Parce qu'on l'a dit encore, la fois passée avec l'histoire de Bartimée. Because we said it last week with the story of Bartimaeus. Fortifie-toi toi-même. Strengthen yourself. Vous savez, je pense, Dieu a raison. I think that God is right. Parce qu'il n'y a pas beaucoup de gens qui sont là pour nous encourager. Because there are not a lot of people here ready to encourage us. Amen. Hein? Il y a même beaucoup de pasteurs. There are even a lot of pastors. Quand tu lui parles de tes problèmes, il n'est pas là. When you tell them about your problem, it's like they're not Il there. attend seulement que tu finisses They're just waiting for you to finish pour qu'il te dise ce qu'il pense. so that they can tell you what they think. On n'a pas beaucoup de gens pour nous encourager. We don't have many people to encourage us. Alors, Amen. j'ai béni le Seigneur parce que j'ai vu le pasteur Pakou, il a beaucoup d'écoute. I bless the Lord for Pastor Patrick. Ils He's ne very sont wise. pas nombreux ceux qui écoutent réellement There's not a lot of them who really listen et qui compatissent. and who are compassionate. Amen. Hein? La Bible dit, parmi les signes de la fin du temps, The Bible says that one of the signs of the end of the days il y a l'égoïsme. is pride, Les gens ils seront égoïstes. Selfishness. selfishness. Ils seront égoïstes. People will be selfish. Amen. Hein? C'est-à-dire égoïste, c'est-à-dire il pense à lui,
autour de lui. Selfish meaning they think that the world centers around Il them. n'a pas le temps pour compatir avec l'autre ou encourager They l'autre. don't have time to encourage anyone else or be compassionate for Et c'est anyone pour else. cela que je pense que nous avons besoin de pasteurs, de vrais pasteurs, And it's for that I think that we need true pastors pour nous encourager. to encourage us. Avant qu'on arrive là-bas, But before we get there, il faut s'encourager soi-même. you have to encourage yourself. Amen. S'encourager dans l'éternel. Encourage yourself in the Lord. S'encourager en se souvenant toujours du premier point que nous venons de dire. Encourage yourself in remembering the first point that we said. Mon jour, il y a toujours un jour de miracle. There will be a day of miracles. Il y a toujours mon troisième jour. My third day is always there. Alléluia. Mon trois jours va arriver certainement. My third day will surely come. Gloire au Seigneur. Glory to Jesus. Mais bien aimé, Beloved, David se fortifia et s'encourageant soi-même dans l'éternel son Dieu. David strengthened himself and encouraged himself in the Lord his God. In spite of the situation, Et même il y a des gens qui voulaient le lapider. there are even people who wanted to stone him. Il s'encouragea. He encouraged himself. Vous savez quoi? You know, Tu ne peux pas prier si tu ne t'encourages pas. you can't pray if you don't encourage yourself. Les gens ont la facilité pour murmurer, People easily mumble and murmur, mais ils n'ont pas la facilité pour prier. but they don't pray easily. Amen. Avant de prier, le prier c'est notre dernier point. Praying is our last Mais point. avant de prier, encourage-toi. But before praying, encourage yourself. Lève-toi. Stand up. Bouge-toi un peu. Move a little bit. Dis, mais mon Dieu est vivant. Am I alive? Dis, mon Dieu est Say, vivant. my God is alive. Et il va agir. And he will work. Tu regardes les choses. You look at things. Tu dis, mon Dieu est vivant. Say, my God is Il alive. va agir. And he will work. Les choses s'empirent. Things get worse. Tu dis, mon Dieu est vivant. You say, my God is Il va alive. agir. He will work. La Bible le dit. The Bible says it. Et moi je le And crois. I believe it. Fortifie-toi. Strengthen yourself. Amen. Ne baisse pas les mains. Don't bring down your arms. Ne fais pas tomber tes épaules. Don't bring down your Oh, arms. parfois je regarde les gens, ils marchent, ils sont comme ça. Sometimes I look at people, they're walking like this. Ils sont tellement découragés. They're so Ils discouraged. sont découragés. They're discouraged. Surtout ici en Occident, là, les gens sont découragés, tu n'as aucune idée. Hein. Especially here in the West, people are discouraged like you wouldn't believe. Parce qu'il y a d'autres gens qui sont venus ici, ils pensaient que ces feuilles d'arbres là, les feuilles sur les arbres, c'était des dollars. Because people came here believing that those leaves over there were money. Et tu arrives ici, tu trouves que trouver même des dollars, c'est difficile. But you come here and you realize that even $2 is tough. Et là, on te dit, les gens que tu as laissés au pays là, And those people that you left back, il a construit l'étage, they built the house. il a fait ceci. They did this. Toi, c'est seulement les problèmes And you, it's just et les problems factures. and bills. C'est découragé, c'est facile. Getting discouraged is easy. Amen. Et chez nous, on pouvait même aller, tu marches dans les quartiers. And back home, you could just walk in Et tu trouves les the gens avec qui vous allez rire ensemble. and you see people who you could laugh with. Ah, ici, ce n'est pas évident. It's not the same. Les gens n'ont pas le temps pour les autres. People don't have time for others. Et là, les gens dépriment. And Dépriment. there are people that depressed. Yes, exact. Amen. Est-ce que vous me suivez? C'est pour cela que tu dois t'encourager, c'est-à-dire cette parole de David, ça revient réel pour nous. That's why you have to encourage yourself so that this word of David becomes real for us. Et parfois, c'est bien quand les gens ne t'encouragent pas, mais ils te laissent tranquille. And sometimes it's better for people not to encourage Mais you, parfois, to be alone. mais souvent, But often, ils te découragent. they discourage you. Ah, ils te disent, comme on t'a dit comme ça, là, les papiers, là, tu n'auras plus. Hein. They tell you since they said this, those papers, you won't have them anymore. Ils te disent, tu sais, c'est que la maladie, là, que le médecin vient de dire, They tell you, you know that sickness that the doctor just told you? ça a tué mon oncle It killed my uncle et mon voisin. and my neighbor. Mais ça, ce n'est pas une bonne nouvelle à entendre, n'est-ce pas? It's not good news to hear. On te dit, avec ton âge, là, They tell you with your age, vraiment, le mariage, really marriage, il faut oublier. you should just forget about it. N'est-ce pas? Les gens, ils découragent les autres. People discourage others, Mais encourage-toi. but encourage yourself. Amen. Hein? Encourage-toi. Encourage yourself. Au point où les gens, To the point where people, ils ne peuvent rien dire. they can't say anything Parce qu'ils te trouvent que tu es de bonne humeur. because they find you happy. Ils te trouvent que c'est toi qui as des problèmes et c'est toi qui es en train de leur dire
Dieu est puissant. They fight over the problems Oh, telling je them that God is dis powerful. mais bien aimé, je dis ce que je sais. I'm telling you what I know. J'ai fait 15 ans au Canada sans les papiers. I spent 15 years in Canada without papers. 15 ans aux États-Unis, on peut comprendre, mais au Canada, tout le monde a des papiers. 15 years in the United States, you can understand, but in Canada, everyone has documents. Et là, j'ai pris. And then I Il n'y prayed, a aucune personne, Dieu m'est témoin. and there's not one person Aucune that personne got que my j'ai witness. prié pour les papiers, il n'a pas eu ses Not papiers. one person that I prayed for them to get documents, and they Et les didn't. gens avaient des papiers. And people had their Et moi, documents. j'attends. And I was waiting. J'ai dit, cette année, ça sera la bonne. I said, this year is my year. No. L'autre année sera la bonne. Next year is my year. 14 ans et demi. 14 and a half years. Alors, et si je sors, c'est aller simple. And, Si je sortais le pays, and if I left the country, bye bye. and if I left the country, I wasn't Ah, vous comprenez? C'est aller simple. it was simply to go, not to come back. Mais aujourd'hui, je suis là. Et la semaine prochaine, je rentre chez moi. Yes! Même si la nuit dure longtemps. Even if the night lasts Même a long si la time, nuit dure longtemps. even if the night lasts a Les long time, jours finissent par the day will finally Est-ce come. que je parle à quelqu'un ici? Am I talking to someone? Même si la nuit dure longtemps. If the night Les lasts jours. long, the day Finira par apparaître. will finally come. Ce sont des principes. These are principles. C'est pour cela que je vous dis, ne soyez pas émotionnels. That's why I'm telling you, don't be emotional. Restez dans les principes. Stay in the principles. Moi, ma Bible me disait hein, Me, my Bible told me que partout je foule mes pieds. Là. that everywhere where I put my Le Seigneur me donne. feet, the Lord gives it to me. C'est ce que la Bible me dit. That's what the Bible told Me dit me. que My Bible told me la that terre the earth et tout ce qui la remplisse and everything that is in it appartient au Seigneur. belongs to the Lord. But Au Canada, on me dit que c'est la terre aussi. in Canada, they tell me it's the earth also. Ah, c'est-à-dire ça appartient au Seigneur. That means that it belongs to the Lord. Et mes pieds ont foulé cette terre. And my feet have stepped on that earth. Que ça passe 15 ans, c'est pas grave. Even 15 Et je years. vous dis la vérité devant Dieu. And I'm telling you the truth before God. Ma mara est là. Ma mère est là. My mother is there. Elle peut vous dire. She can tell me. She can tell you. Je n'ai jamais parlé de ça. I never talked about that. Peut-être s'il me demande, il dit, mais tu ne viens pas nous voir. Maybe if they called me and said, you're not coming to see us. Peut-être. Maybe. Mais j'ai commencé à me plaindre. And I started complaining. Jamais. Never. Amen. J'ai travaillé normalement. I worked normally. Sans papier, j'ai roulé à Mercedes neuve. Without papers, I drove a Et Mercedes. sans papier, je me suis acheté une nouvelle maison. Without papers, I bought a Pas new la maison house. là de 20 ans, une nouvelle. Not the 20-year-old, but a new home. Dans un très bon quartier. In a Et good la neighborhood. maison, elle peut vous dire. My sister's there, she can tell you. Sans papier. Without documents. Ah. Parce que vous pouvez parler de pasteur qui a bien dit les histoires. Because you think the pastor is just Je telling vous a dis ce story. que je crois fermement. But I'm telling you what I firmly Je vous ai believe. dit que Dieu est réel plus que ma mère. I tell you that God is more real than my hand. Maintenant, vous croyez ce que l'immigration a dit ou ce que Dieu a dit? Now, do you believe what immigration Vous says or croyez what ce God que les says? médecins ont dit ou ce que Dieu Do you dit? believe what the doctor says La or Bible what God dit que says? par ses maîtrisures, tu es The guéri. Bible says that by His stripes you are Tu healed. crois à quoi? What do you believe? Amen. Amen. Mais bien aimé, Beloved, il y a quelques années, there's some years past, je me suis retrouvé avec une maladie terrible. I found myself with a terrible sickness. Quand je vais à la toilette, c'était le sang. Pas le sang, c'est comme un robinet qu'on ouvre. When I went to the bathroom, it was like you open a tap and blood flows. Pendant plus de 4 ans. For more than 4 years. Mais je savais But I knew qu'il est l'Éternel qui that He is the Lord God, that He Je is. vais voir les médecins chez nous là, on peut voir les mêmes médecins qui traitent le premier ministre, c'est celui-là qui me traite. Nous sommes bien là-bas. I went to see the doctor, the same doctor that treats the president treats J'ai us. fait voir les médecins. I went to see the Ils disent non, doctor, non, tu n'as pas de problème. and they tell me, no, you don't have any problem. Mais moi, je savais que c'était un combat spirituel. But I knew that it was a spiritual battle. Parce que Dieu m'a donné les yeux de voir. Because God gave me the eyes to Et see. quand je suis attaqué, je le sais. And when I'm attacked, I Et know. je savais que c'était un problème spirituel. And I knew that it was a spiritual J'ai problem. combattu le bon combat de la foi. And I fought the good fight of Et faith. aujourd'hui, guéri complètement. And today I'm completely healed. Aujourd'hui, guéri complètement. Today I'm completely healed. Et même ici, depuis que je suis là, je mange même le piment. Even here, I've been eating peppers. Aucun problème. Not one problem. N'est-ce pas, le Seigneur est bon? This is the Lord today. Tu crois quoi? What do you believe? Tu n'as
t'encourages dans quoi? What are you encouraging yourself in? Tu regardes ce que tu vois, Are you looking at what you see? mais vois au-delà. But see beyond Parce that. que la foi est une ferme assurance des choses qu'on ne voit pas. Because faith is the firm assurance of things not C'est seen. une démonstration de celles qu'on ne voit pas. It's a demonstration of things that you don't La see. Bible dit sans la foi, 11:6 hébreux. And the Bible says in Hebrews 11 verse 6, Sans la foi, without faith, sans la foi, without il faith, est impossible d'être it's agréable à Dieu. impossible to be acceptable to Mais God. But quiconque whoever s'approche de Dieu draws near to God doit croire que Dieu existe premièrement. has to believe first that God exists, Et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le and that He cherchent. is the rewarder of those who seek Him. Et je pense que tu le cherches parce que tu es venu à And la I think that you're seeking Him because you can't get to tu Him. dois croire premièrement But qu'il existe first you have to believe that He exists. et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. He is the rewarder of those who seek Him. On vous rémunère quand vous allez au travail, n'est-ce pas? They reward you when you go to work, right? Vous savez pourquoi vous travaillez? Do you know why you work? Parce que vous êtes rémunéré. Because you're rewarded. Rémunéré veut dire être payé. Rewarded means being paid. Et la Bible me dit, And the Bible tells me, si je crois que Dieu existe, if I believe that God exists, et si je le cherche, and if I seek il Him, va me payer. He will pay me. C'est ce que la Bible dit là. That's what the Bible says. Il ne faut pas être savant pour comprendre. You don't have to be super smart to understand. Tu n'as pas besoin de grands diplômes pour comprendre You cela. don't need a big diploma to understand C'est that. ce que la Bible dit. That's what the Bible says. Allô? Mais bien, nous devons revenir à la Bible. Look, we have to come back to the Bible. Alléluia. On est resté beaucoup dans nos coutumes et dans nos cultures de ce qu'on nous a dit. We spend a lot of time in our customs and cultures and what they En told référence us. dans ce que la Bible dit. But let's come back to what the Bible says. Alléluia. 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 Revenons dans ce que la Bible dit. Let's come back to what the Bible Amen. says. Hein? Encourage-toi. Encourage yourself. Encourage-toi. Encourage yourself. Abandonne pas. Don't abandon. Don't give up. Le dernier point. The last point Le cinquième. and the fifth point. Le dernier principe. The last principle. Prie. Pray. Prie. Pray. Et je vais vous aider, vous qui faites 3 ou 2 jobs. And I'm going to help you, those of you that have 2 or 3 Je jobs. vais vous aider, je vais vous apprendre comment prier même quand vous n'êtes pas à la maison. I'm going to teach you how to pray even when you're not home. N'est-ce pas que je suis bon? Vous ne m'encouragez pas. Je vais vous dire que la prière, I'm going to tell you that prayer ce n'est pas seulement quand tu es à la maison. is not just when you're at home. C'est un état d'esprit. It's a spiritual state. C'est une volonté. It's a will, Et tu peux créer and you can create l'atmosphère partout où tu es. it. An atmosphere of prayer anywhere where you are. Allô? Quand même, je vous dis une bonne chose. Hein? I'm telling you something good. Amen. Que le Seigneur soit loué. May the Lord be Et nous glorified. sommes venus maintenant And we are blessed right now avec ces instruments, with these instruments, ces téléphones intelligents. these smartphones. La Bible est dedans, The Bible is in there. la Bible en écriture, The Bible, the la scriptures, Bible en audio. the Bible in On audio. peut mettre des prédications dedans. You can put preachings in there. C'est-à-dire on peut être connecté partout. It means we can always be connected. Allô? Gloire à Jésus. Est-ce qu'on se suit? On est toujours ensemble? Are you following me? Are we still together? Prie. Pray. Prie. Pray. Prier, c'est un privilège que Dieu nous a donné. Praying is a privilege that God has given to us. Est-ce que vous le savez? Do you know that? Oui, prier, c'est un privilège. Praying is a privilege. C'est un accès par Jésus que Dieu nous a donné. It's an access through Jesus that God has On given peut to us. l'évoquer à n'importe quel moment. We can call on Him at any moment Sans beaucoup de cérémonies. without a lot of ceremonies. Amen. Hein? Parce qu'il faut aller dans l'Ancien Testament. Vous allez voir, prier, ce n'était pas facile. Because in the Old Testament, you'll see that praying wasn't easy. Mais aujourd'hui, en Jésus, But today in Jesus, par sa grâce by His grace et par son nom, and by His name, on peut s'approcher de Dieu. we can draw near to Et la God. Bible dit, And the Bible on says s'approche de Dieu avec assurance. we come to God with assurance Parce qu'on sait qu'il nous attend. because we know that He hears us. Alléluia. On peut s'approcher We can come to à ton God travail. at your work, À ton travail. at work. Tu peux en train de soulever les choses. You can be lifting Et ton things, cœur est en train de prier. but your heart is praying. Alléluia. Tu peux en train d'écrire au bureau. You can be writing at the Et office, ton cœur prie. but your heart is Tu praying. peux en train de cuisiner à la maison. You can be cooking at home, Et ton cœur prie. but your heart is Tu praying. peux prier partout. You can pray Et à everywhere, n'importe quel moment. and at no matter what Vous time. savez, il y a quelque chose que j'aime beaucoup. You know, there's something that I really Il y a like. des temps où le Seigneur me fait grâce. There are some times when the Lord gives Je me me grace, retrouve and I find en myself plein sommeil. sleeping, Mais je
suis en train de prier et de louer le Seigneur. But I'm praying and praising the Ah, Lord. ça j'aime. I love that. Ça j'aime. I really love Quand ma that. femme me dit, When my wife tells me, tu sais que je me suis réveillé aussi. you know that I also woke up Quand tu priais. when you were praying. Mais quand j'ai regardé, But when I looked, tu étais en plein sommeil. you were sleeping. Mais mon âme priait. But my soul was Parce que praying. comme une biche soupire auprès des eaux. Because just like a deer panted Et for the même water, mon âme soupire auprès de lui. that's how my soul longs for God. Oh, je suis chez mon petit frère là. I'm here with my little brother. J'habite chez mon petit frère en ce moment. I'm living with my little brother at this time. Et dans sa maison, And in his home, avant-hier, la police est venue. yesterday the police came Parce que j'ai dérangé. because I caused some trouble. Parce que j'ai prié la nuit. Because I was praying at night. Et comme c'est dans un appartement, je suis habitué dans une maison, And since it's an apartment, I'm used to a house. j'ai dérangé les voisins. I disturb the neighbors. Mais honnêtement, c'est un bon dérangement. But honestly, that's a good disturbance. Tu es d'accord avec moi? Prie, Pray. prie, Pray. prie sans cesse. Pray without ceasing. Invoque l'Éternel. Call on the Lord. Tu ne vas pas les fatiguer. You won't make him tired. Il dit invoque-moi. He says, call on Et me, je vais te répondre. and I will answer Et je you. vais te montrer And I will show you des things choses que tu ne connaissais pas. that you don't know. Alléluia. Les gens, People, ils pensent, they think, les gens, les gens avec lesquels Dieu parle, people that God talks with, ils sont spéciaux. they think that they're special. J'ai dit aux gens non. I'm telling you, no. Non, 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 non. No, Ils ne sont pas spéciaux. they're not On ne special. vous mente pas. Don't let them Mais ils ont bother you. cherché l'éternel. But they just sought the Et ce Lord. principe s'est appliqué. And these principles applied Ils m'ont themselves. cherché, ils m'ont trouvé. If they look for me, Parce que they'll celui find qui me. cherche, il Because trouve. the one that J'aime ceux qui finds, m'aiment. I love those who Et love ceux qui me me. cherchent me And trouvent. those that seek me find me. Pray. Prie. Pray. Parce que Because dans la restauration, in restoration, écoute maintenant, dans la restauration, in recovery, good. Dans la restitution aussi, in restitution also, il y a des précisions que Dieu doit te donner. there are some precise things that God has to give to you. Amen. Je vais répéter ce que je viens de dire. I'm going to repeat what I just said. Pour aller récupérer, In order to go recover, je vous dis que je voyais I'm telling you that I saw que l'ennemi me volait. that the enemy was stealing from Mais me. il faut connaître quel ennemi. But you have to understand what enemy. Dans Proverbe, ça dit ceci. In Proverbs, it says this. Quand le voleur est attrapé, When a thief is caught, quand le voleur est attrapé, when a thief is caught, pour attraper le voleur, in order to catch the thief, il faut connaître le voleur. you have to know the thief. On est toujours ensemble. Are we still together? La Bible, quand le voleur est attrapé, The Bible says that when the thief is caught, il restitue au septuple. he returns sevenfold. Amen. Mais il faut l'attraper d'abord. But you have to catch him Mais avant first. de l'attraper, But before you catch il him, faut connaître l'ennemi. you have to know the Il enemy. y a des instructions There are que instructions Dieu doit te donner. that God has to Parce give que nous you. voyons David avec des précisions. Because we see David with precision. Il demande au sacrificateur. He asked the high Il priest, dit, amène-moi l'éphod. he said, bring me the Et ephod. la Bible dit, il pria, il consulta l'Éternel. And the Bible said he prayed and asked the Lord. Consulter et prier, c'est la même chose. Consulting and praying is the same thing. Il consulta l'Éternel. He consulted the Lord. Et il demanda au Seigneur ceci. And he asked the Lord this, Est-ce que je peux les poursuivre? should I pursue them? Le Seigneur dit oui. And God said yes. Vous voyez ces précisions, hein? You see, that's Il dit, est-ce precise. que si je les poursuis, He said, if I pursue them, est-ce que je vais les atteindre? am I going to catch them? Le Seigneur dit oui. And God said Il dit, est-ce yes. que je vais tout reprendre? He said, am I going to recover everything? Oh, you understand now why I say that? Yeah. C'est pour cela que je voulais ce mot-là. That's why I wanted that Est-ce que je word. vais aller reprendre tout ça? Am I going to recover C'est everything? ça la restauration. That's restoration. Reprendre tout. Taking Le everything Seigneur back. dit oui. The Lord said yes. On est toujours ensemble. Are we still together? La prière, ce n'est pas sens unique. The Bible is not, praying is not one way. Tu vas, tu pries, tu parles. Les gens, ils parlent, je te dis. You pray, you talk, you talk, you talk, you talk. La prière, il y a même le temps de se taire. In prayer, there's some times when you be quiet. Alléluia. Tu te tais devant le Seigneur. You be quiet before the Lord. Et tu lui demandes, il te donne des instructions. And you ask him and he gives you instructions. Amen. Hein? Amen. Amen. Hein? Amen. Il dit, invoque-moi. He says, call on me. Je vais te répondre. I will answer Je you. vais te montrer I will show you les choses things que tu ne
ne connaissez pas. Things that you did not Je vais know. vous donner ce témoignage. I'm going to give you this testimony. Je me suis retrouvé dans des grands blocages, comme vous savez, avec même l'immigration, je viens de vous le dire. Ça. I found myself in a lot of blockages, like the immigration one I just told Et you, beaucoup d'autres problèmes. and many other problems. Mais dans ces moments-là, j'ai évoqué le Seigneur. But in those moments, I called on the Lord. J'ai cherché le Seigneur. I sought the Lord. Et je vais vous dire qu'est-ce qu'il m'a dit qui va vous aider. And I want to tell you what he told me that will help you. Un jour, Dieu m'a parlé. One day God spoke to me, Il m'a dit and he said que ton oncle, that your uncle, mon oncle paternel, on your father's side, le Seigneur m'a montré comment. the Lord showed me how. Parce que, ok, je vais retourner un peu à la terre. I'm going to come back a little bit. Je voulais que mon frère vienne ici. I wanted my brother to come here, Notre cadet quitte l'Afrique. my youngest to leave Africa, Et j'ai un autre petit frère, j'ai deux petits frères en arrière de moi. and I have 2 younger brothers after me. Et c'est lui qui venait aussi après moi. And the one that was coming after me, Il était commerçant, he was a businessman, mais il était aussi bloqué dans tous les côtés. but he was also blocked everywhere. Est-ce que vous comprenez, moi je suis bloqué. Are you understanding? I'm blocked. Mes deux frères sont bloqués complètement. My 2 brothers are completely blocked. Tout était bloqué, tout était bloqué. Everything was just blocked. Mais je savais que j'avais l'Éternel. But I knew that I had God, Et je l'ai cherché. and I looked for him. Et le Seigneur m'a dit, And the Lord told me, il m'a dit, he told me, voici celui qui a bloqué. this is the one that has blocked. Voilà ce qu'il a volé, ça et ça et ça. This is what he stole, this and that. Et Dieu m'a donné la force d'aller combattre spirituellement avec lui. And God gave me the strength to fight spiritually Et j'ai against him. vu comment j'ai arraché tout ce qu'il nous avait volé. And I saw how I took back everything that he stole from Et us. j'ai dit à mes frères, And I told my brothers, j'ai eu la victoire. I've had the victory. Nous avons la victoire. We all have the Et victory. les choses ont commencé à s'ouvrir. And things began to open up. Et je vous dis, ça s'est vraiment ouvert. And I'm telling you, things really opened up. Ça s'est vraiment ouvert. They really opened up. Tout. Everything. Il y a des choses There's some things que tu ne peux pas combattre seulement à l'air. that you can't just fight in the air. Est-ce que quelqu'un comprend ce que je dis? Is someone understanding what I'm saying? L'apôtre Paul dit, je ne vais pas combattre à l'air. The Apostle Paul said, I'm not going to fight in the air. Notre combat est réel. Our fight is real. Amen. Hein? Nous devons prier pour aller reprendre ce que l'ennemi nous a volé. We have to pray in order to take back what the Il y a enemy des stole choses from qui us. t'a volé. Hein? There's some things that he stole Ça from n'a us. pas commencé par toi. It didn't start with you. Ça a commencé même avant que tu sois né. It started even before you were born. Tu vois, tu vas combattre des choses qui ont commencé avant que même tu naisses. And you see- Tu penses que c'est facile? You're going to fight things that started even before you were born. You think it's easy? Vous ne pensez pas que vous avez besoin d'un Dieu éternel? You don't think that you need an eternal God? Lui qui a vu comment ça a commencé, The one who saw how it pour vous began, donner des stratégies pour aller vaincre to give you the strategies on how to win, et pour aller récupérer on how to take back ce que l'ennemi a volé. what the enemy has stolen. Nous avons besoin de la prière. We need prayer. Alléluia. Nous avons besoin de la prière. We need prayer. Pas pour que la prière agisse, hein, seulement Not so that the prayer can work pour on que its nous own, soyons seulement disposés pour que Dieu agisse. but so that we can be available for God Il to ne faut work. pas confondre les choses. You can't get things Il ne faut confused. pas après tu dis, oh j'ai prié, c'est pour ça. Ah, You tu should t'es say, I pray this because prédisposé you made yourself available pour que Dieu agisse. for God to work, Pour que Dieu agisse. for God to work, Et qu'il restaure tout. and for Him to recover Parce que everything. nous sommes dans le temps de la restauration. Because we are in a time of recovery. Dieu veut que tu puisses chanter un chant nouveau. God wants you to sing a new song, Un chant de célébration. a song of Un celebration, chant du salut. a song of Il salvation. veut que ta joie là, He wants your joy, la joie des moments quand tu étais sauvé. the joy of that moment when you were saved. Vous savez, beaucoup de gens ont perdu même la joie du salut, n'est-ce pas? You know, a lot of people have even lost the joy of À salvation cause de beaucoup de combats because of a lot of et fights des défis. and challenges. Mais Dieu veut que tu les chantes encore. But God wants you to sing again. Il veut que tu recouvres tout. He wants you to recover Il veut que everything. tout soit restauré He wants everything to et be tout soit restored, restitué. everything to be given back Au nom de Jésus. in the name of Parce que nous Jesus. sommes dans l'état de la restauration. Because we are in the time of restoration, of Et il est recovery. le Dieu de la restauration. And He is the God of recovery, of restoration. Donne la main à ton voisin, dis je vais reprendre tout. Give your hand to your neighbor and say, I'm going to take everything back. Amen. Dis c'est mon temps. Say, it's my time. Je vais tout reprendre. I'm going to take everything back. Everything.
Je vois quelques joies ici, mais il y a d'autres qui ne croient pas. I see some who believe. Touche la main de ton voisin. Hold your neighbor's hand. Dis, je vais le prendre tout. Tell him I'm giving it all back. C'est mon temps de tout reprendre. It's my time to get it all back. Alléluia. Le diable, c'est un voleur. The devil is a thief. Il t'a volé. He stole from you. Vous savez pourquoi le diable vole tout ça? Do you know why the devil steals all these things? Il veut qu'on se révolte contre Dieu. He wants us to rebel against God. Mais il ne va pas réussir. But he's not going to Parce que succeed. je viens proclamer la restitution. Because I'm coming to proclaim restitution. Je viens proclamer la restauration.